Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Регионсен аталанӑвӗ: Мускавра субъектсене инвестици илӗртмелли майсене тишкереҫҫӗ. Шупашкар пуҫлӑхӗ паллӑ, хула депутачӗсен ытларахӑшӗ депутатсен пухӑвне Ирина Клементьевна ертсе пыма шанчӗ. Халӑх пултарулӑхӗн ҫурчӗ 80 ҫулта республикӑри юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсен фестивалӗпе уявларӗҫ ӑна. Ҫӗршыври регионсен бизнес-климатне лайӑхлатмалли майсене тишкереҫҫӗ. Предпринимательсене ӗҫлеме мӗн чӑрмантарать, ку тата ытти ыйтусене ӑнӑҫлӑ инвестици климачӗ патне илсе ҫитерме пулӑшакан 100 утӑм конференцире сӳтсе яврӗҫ. Вӑл Мускавра иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Конференцие Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан субъектсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем влаҫ тата бизнес хушшинчи ӑнланулӑха, регион, федераци шайӗнче те пӗр-пӗринпе тухӑҫлӑ ӗҫлессине сӳтсе яврӗҫ. Тӗп условисенчен пӗри – бизнеса ҫул-йӗр уҫса парасси. Предприятисемпе организацисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ экономика та аталанать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Канашлура республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри инвестици проекчӗсене еплерех пурнӑҫа кӗртнипе паллаштарчӗ. Йывӑрлӑх кӑларса тӑракан ыйтусем пирки те чарӑнса тӑчӗ. Бизнеспа влаҫ хушшинчи ҫыхӑнӑва тата та тухӑҫлӑрах тӑвасси пирки каларӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл улттӑмӗш. Чӑваш Енпе ют ҫӗршыври инвесторсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян Шупашкарти депутатсен пухӑвӗнче вӑрттӑн сасӑлав мелӗпе хула пуҫлӑхне палӑртрӗҫ. Шупашкар хулин мэрӗ пулма виҫӗ ҫын хӑй кандидатурине тӑратнӑ. Вӗсем Юрий Борисов, Сергей Муравьев тата Ирина Клементьева депутатсем. Аса илтеретпӗр, мэр тивӗҫне халиччен 2010 ҫултанпа Леонид Черкесов пурнӑҫласа пынӑччӗ. Ун вырӑнне вӑхӑтлӑха Ирина Клементьева пулнӑ. Черетлӗ пухӑва хутшӑннӑ 38 депутатран 31-шӗ шӑпах ӑна Шупашкар хулин мэрӗ тӑвассишӗн сасӑланӑ. Республикӑра наркотик серепине лекекенсен шучӗ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 12% пӗчӗкрех. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма профилактика ирттерни, ҫамрӑксен хушшинче сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма тӑрӑшни пулӑшнӑ. Наркотик саракансемпе мӗнле кӗрешмеллине правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Кашни ҫулах республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем наркотик тата психикӑна хавшатакан хутӑшсене ӑша яман тесе ятарлӑ тест витӗр тухаҫҫӗ. Усал хутӑшпа алхасакансене тупса палӑртсан специалистсем вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ. Пурӗ 19 000 ытла шкул ачине тӗрӗсленӗ. 102-шӗ хӑрушлӑх ушкӑнӗнче пулнине палӑртнӑ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсенчен ытларахӑшӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулинче пурӑнакансем. Ҫамрӑксен усал япаласемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар. Вӗсене спорта явӑҫтармалла. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче кружоксем ытларах пулмалла. Вӗрентӳ министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, шкул ачисенчен 62 проценчӗ кулленех хушма пӗлӳ илет. Ларура ытларах наркӑмӑш серепинчен тухнисене тулли пурнӑҫа тавӑрасси тата профилактика пирки калаҫрӗҫ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑри сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче 26 ача наркоманирен сипленет. Наркотиксӑр пурӑнма пултарайманнисем ҫук. 178 ҫамрӑка сипленнӗ хыҫҫӑн ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ тӳрӗ ҫул ҫине тӑнӑ, хальхи вӑхӑтра вӗсем лайӑх вӗренсе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул республикӑра Ашшӗпе амӑш ҫулталӑкӗ ятпа иртнӗ май ҫемьесене сыхласа хӑварассине ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Ҫамрӑксемпе тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсем ирттермелле, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ларӑва пӗтӗмлетнӗ май. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин. Красноармейски районӗнчи Красное Сормово хуҫалӑхра ҫӗнӗ вите хута кайрӗ. Ӑна хаклама ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти районсенчи ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисем те килсе ҫитрӗҫ. Ферма ӗлӗкхи витесен вырӑнӗнче вырнаҫнӑ. Икӗ ҫул каялла кунта 200 пуҫ выльӑх валли вите ҫӗкленӗ пулнӑ. Кӑҫал вара ӑна сарнӑ тата тӑснӑ. Ун ҫумне ӗне сумалли уйрӑм тунӑ. Халӗ кунта икӗ хут ытларах выльӑх. Пирӗн ӗнесем ҫӗнӗ ферма строить тунӑ пирки пирӗн пӑртак хӗсӗкрех пурӑнчӗҫ малтанхи витере. Ӗне ҫӗнӗ ферма строить тунӑ пирки пирӗн тулта пушмак пӑрусем тулта нумай тӑчӗҫ. Ҫӑмӑр хусамӑрта куртӑр сентябрь уйӑхӗ ҫӑмӑрлӑ тӑчӗ. Ҫӑмӑрлӑ ҫанталӑкра вӗсем ҫавӑн пек туса пӗтериччен ҫантах тӑчӗҫ пирӗн. Ӗне ферми пире пурне те килӗшет, дояркӑсене килӗшет, фермӑра ӗҫлекенсене пурне те килӗшет, шутлатпӑр ӗнисене те килӗшет тесе. Ҫак ҫитменлӗхсене пула сӑвӑм кӑштах чакнӑ. Апла пулин те ҫулталӑк кӑтартӑвӗсемпе пӗлтӗрхи шая, кашни ӗнерен 6000 килограма ҫитме палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара ӳсессе шанаҫҫӗ. 2007-мӗш ҫулта ӗҫе кӳлӗнчӗ пирӗн хуҫалӑх ертӳҫи ҫак хуҫалӑхра. Ҫавӑнтанпах кӑҫал пӗрне ҫӗнететпӗр, тепӗр ҫул тепӗр стройка пулать каллех пирӗн. Кунпа татах лӑпланасшӑн мар-ха, тепӗр пӑру вити тума пирӗн плансем пур. Ӗне уҫӑ сывлӑша юратать, ҫавӑнпа та маччасем ҫӳллӗ. Унсӑр пуҫне специалистсем хӗллехи вӑхӑтра та витене уҫӑлтарма сӗнеҫҫӗ. Трактор иртмелли ҫул 5 метртан кая мар. Ҫакӑ ӗҫе ҫӑмӑллатма ҫеҫ мар, чир-чӗртен упранма та май парать. Техника иртсе кайнӑ чухне тепӗр енче выртакан апата урапипе лекмест, вӑл вараланмасть. Хӑшӗ-пӗриншӗн ку вак-тӗвек ҫеҫ туйӑнать пулин те, вите тунӑ чухне шута илме сӗнеҫҫӗ специалистсем. Сӑвӑма ӳстермелли ытти майсене Красноармейскинчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, хуҫалӑхсене выльӑха кӑкармасӑр усрама сӗнеҫҫӗ. Ӗне умӗнче ялан апат тата шыв тӑмалла, выртма ҫителӗклӗ вырӑн кирлӗ. Ҫакӑ сӑвӑма 20% ӳстерме май парать. Унсӑр пуҫне фермӑра ӗҫлекен те сахалрах кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Адушкин. Ҫак уйӑхра шкул пӗтерекенсен вырӑс литературипе панӑ темӑсенчен пӗрне суйласа илсе сочинени ҫырмалла пулӗ. Унсӑрӑн вӗсене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнма ирӗк памӗҫ. Хатӗрленӗве вара кӑсӑклӑрах йӗркелес тӗллевпе Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире чӗрӗ уроксем ирттереҫҫӗ. Ҫак урок ачасемшӗн сочинени умӗн юлашки пулчӗ. Ӑна Лев Толстоя халалланӑ Уяр уҫланкӑ музейӗн ӗҫченӗ Игорь Савинов ертсе пычӗ. Вӑл хӑйӗн калавне аслӑ классем валли усӑллӑ та интереслӗ тума тӑрӑшрӗ. Раҫҫей историне Толстойсен йӑхӗпе ҫыхӑнтарчӗ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен Любовь Гончарова ҫакӑн пек уроксем ачасене сочинени ҫырма пулӑшаҫҫех тесе шутлать. Хальлӗхе чӗрӗ уроксем вӑхӑтӗнче шкул пӗтерекенсем Пушкин, Ахматова, Тургенев, Блок тата Бунин пурнӑҫ ҫулне йӗрлесе тухнӑ. Шкул программинчен уйрӑлса тӑракан уроксен пахалӑхне сочинени хыҫҫӑн ҫеҫ палӑртма пулӗ. Унччен вара эрне юлчӗ. Шупашкарти аэропорта СССР космонавт летчикӗн, авиаци генерал-майорӗн, Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн Андриян Николаевӑн ятне парасшӑн. Ҫак тӗлӗшпе Чӑваш Енри транспорт министерстви сасӑлав ирттерет. Сасӑлава хутшӑнас тесен республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн сайтне кӗмелле. Чӑваш кӑйкӑрне Шуршӑлта ҫеҫ мар, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ун ячӗпе Раҫҫейре чылай палӑк лартнӑ, кӗнеке, сӑвӑ ҫырнӑ. Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен медаль та пур. Ӑна космонавтикӑра паллӑ йӗр хӑварнӑ ҫынсене параҫҫӗ. Анлӑ Атӑл хӗрринче ҫакӑн пек ятпа трактор тӑвакансен культура керменӗнче юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсен фестивалӗ иртрӗ. Ӑна республикӑри халӑх пултарулӑх центрӗ 80 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Фестивале ташӑ, хор тата вокал ушкӑнӗсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски тата ытти район ушкӑнӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма килсе ҫитнӗ. Чӑнах та, кашни районтах тӗрлӗрен коллективсем пур. Вӗсем тӗрлӗ сасӑсемпе юрлама юратаҫҫӗ, тӗрлӗ репертуар хатӗрлеҫҫӗ. Чӑнах та, хӑйсен искусствине питӗ пултаруллӑ кӑтартрӗҫ. Шупашкарта та, Ҫӗн Шупашкарта та, ытти районсенче те питӗ ӑста пултаруллӑ коллективсем пур. Жюри пайташӗсене тӗлӗнтерме йывӑр пулчӗ тесе пӗлтереҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Ҫапах та ҫепӗҫ те илемлӗ юрӑран кирек камӑн та чӗри ҫемҫелӗ. Тата та тӑрӑшса юрласа хӑйсен шайне, юрӑ шайне, юрлас шайне ӳстерессе ӳстерме пулӑшать, паллах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫулах ҫав пек конкурссем, фестивальсем ирттерме тӑрӑшатпӑр хорсем хушшинче, мӗншӗн тесен кунта чӑнах та хорпа юрласси вӑл ҫӳлти шайра. Жюрипе пӑхма килекенсем ансамбльсен ӑсталӑхӗ пысӑк шайра пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Владимир Корсаков. Ӑсчахсемпе академиксем вара Чӑваш наци библиотекинче пуҫтарӑнчӗҫ. Халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ унта. Чӑваш хакӑл ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗ 24 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Малтанах унта виҫӗ-тӑватӑ ҫын пулнӑ пулсан паян пӗрлешӳре виҫҫӗре яхӑн ҫын шутланать. Историе тӗпчесе илемлӗ хайлавсем кӑларса вӗсем тӑван республика, хула, район, ял, тӑван халӑх аталанӑвне тӳпе хываҫҫӗ. Паян вӗсен йышӗ татах та хутшӑнчӗ. Тепӗр ҫичӗ ҫын хисеплӗ академик ята илме тивӗҫ пулчӗ. Пирӗн ӑсчахсем епле пулсан та этемлӗхӗн ӗмӗрхи ыйтӑвӗсене татса пама пикенеҫҫӗ. Ырӑпа усал, тивӗҫпе ирӗклӗх, юратупа курайманлӑх, чыспа намӑс тата ытти нумай проблемӑсене хускатаҫҫӗ. Академи членӗсене тӑван халӑха юратни, унӑн ырӑ пуласлӑхне шанни, несӗлсене, ват асаттесене сума суни пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеҫҫӗ. Пуринпе те кӑсӑкланаҫҫӗ, архив библиотекисенче лараҫҫӗ, тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ, курса ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ, чунӗпе пиҫӗхеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ, ӑс илеҫҫӗ. Музейсене уҫма та, палӑксене лартма та, концертсем, ӑмӑртусем, куравсемпе ӑслӑлӑх конференцийӗсем ирттерме те кунта тӑракансем яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫӗ-хӗлӗ вара кашнинех курӑмлӑ. Кӗнекесем кӑларатӑр-и, тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретӗр-и, вӑл халӑхпа ҫыхӑннӑ. Халӑхшӑн тӑрӑшатӑр. Ҫавӑнпа та сире чун-чӗререн тав тӑвас килет. Тав тӑвас килет сире хӑвӑр пурнӑҫӑра хӑватлӑ та чыслӑ пурӑнса ирттернишӗн. Эсир паян, академиксем, пирӗншӗн ҫул кӑтартса пыраканнисем. Эпир вулатпӑр, эсир ҫырнисене, сирӗн тӗпчевсене. Ку вӑл, паллах, уйрӑмах тӗрӗс каларӗ Николай Федорович Угаслов, ҫамрӑксемшӗн кирлӗ, пуласлӑхшӑн кирлӗ. Ҫулталӑк хушшинче тунӑ ӗҫсене тишкернӗ хыҫҫӑн академи хастарӗсене тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗҫ. Малашне тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлеме сунчӗҫ. Инфолинк компани регионсен хушшинче ҫулсерен иртекен IT-Link 2016 форума чӗнет. Вӑл раштав уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкарта иртӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Малтанласа форум анлӑшӗпе палӑрса тӑман. Иртнӗ ҫул унта хутшӑнакансем йышлӑ пулнӑран ӑна кӑсӑклӑрах ирттерме шутланӑ. Кӑҫал форумра виҫӗ лапам ӗҫлӗ: техника, ӗҫлӗ хутшӑнусем тата IT-влаҫ. Специалистсем ҫавра сӗтел хушшинче IT-технологийӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсемпе ҫитменлӗхсене сӳтсе явӗҫ, бизнеспа влаҫ пӗр чӑмӑрта ӗҫлесси пирки калаҫӗҫ, IT-технологине халалланӑ докладсем пулӗҫ. Форума Microsoft компани, Касперский, Доктор Веб, 2ГИС лаборатори специалисчӗсем те хутшӑнӗҫ. Ӗҫлӗ форум Чӑваш Енри предприятисенче вӑй хуракансемшӗн питех те усӑллӑ пулӗ, палӑртаҫҫӗ Инфолик компанин специалисчӗсем. IT-Link 2016 форум Шупашкарти Гарден ресторанпа хӑна ҫурчӗн комплексӗнче иртӗ. Унта хутшӑнакансене ҫитме университет чарӑнуран пуҫласа Гарден хӑна ҫуртне ҫитиччен ятарлӑ автобус та ҫӳрӗ. Форума хутшӑнас тесен 3W пӑнчӑ форум дефис IT пӑнчӑ линк сайта кӗмелле те регистраци тухмалла. Вӑл тӳлевсӗр иртет.